Ассаламу алейкум, бауырлар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылмасаңыз, онда міндетті түрде подписаться деген кнопкасын басыңыздар. Егер сіз біліп жүреміңге жазылсаңыздар, алғысым өте шексіз. Және де лайк басуды ұмытпайық, бауырлар. Өтініш сіздерден. Лайк бассаңыз, сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. YouTube видео сабақтар деген видеоны қарап шығыңыздар. Әрине, өзіңізге керекті сұрақтарға жауап боласыздар. Плейлистте сіз канал қалай ашады, қалай дамытады, просмотрға қанша береді, YouTube-та қалай ақша табады. Осы барлық сұрақтарға видеомен жауабын таба аласыздар. YouTube-та өз видеомызды өшіру үшін YouTube-қа кіреміз, логин паролімізді жазып, одан кейін авансыне басып, творческий студия дегенге кіреміз. Видео дегенге кіреміз. Осы жерде үш нүктесіне басамыз, удалить деген бар. Басамыз, галочка қоямыз. Видео өшірер алдында 10 рет, 100 рет ойланыңыз. Удалить басамыз. Удалить етер алдында скачать видеоны міндетті түрде басыңыздар. Ол видео сізге керек болып қалуы мүмкін. Удалить басамын. Болды. Видео өшірілді. Видеоны өшірместен бұрын сіз оны ограниченный етіп қыла аласыз. Ісіне басамыз. Ограниченный доступқа басамыз. Сохранить басамыз. Болды. Бұл видеоны сізден басқа ешкім көре алмайды.